Oke, jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya Avenged Sevenfold yang berjudul Buried Love. Jadi kali ini kita sedikit mengulik intronya. Jadi intronya ini versi saya, bisa dibilang versi saya sendiri. Karena dia kalau yang asli saya perhatikan dia main bassnya juga ya. Ada bassnya, tapi saya masih mempelajari itu. Kita langsung bahas yang di melodinya aja. Mana tahu teman-teman ada yang kesusahan. Yang udah jago ya udah biarin gitu. Tapi yang mana tahu ada teman-teman yang kesusahan untuk main yang aslinya, kita coba main di lead-nya aja, di melodinya aja. Bassnya kita hiraukan dulu. Ya kalau main berdua bisa yang satu bassnya ya. Oke, kita. Oke. Jadi saya akan coba yang di intronya ya. Saya akan coba potong beberapa part supaya lebih jelas ya. Di situ dulu. Saya main dari senar 3 ya, di slide aja. Kalian bisa select dari mana aja kalau menurut saya. Nggak perlu dari sini, tidak perlu. Yang penting dengan temponya sama, masuk. Begitu. Di senar 3, fret 14 ya. Turun ke bawah. Oke, di situ kita ulang sekali lagi ya. Lanjut. Senar 3 tetap di fret 12, turun ke bawah. Kita ulang ya. Hammer on nih. Oke, di situ. Ini fret 7. Senar 2 langsung ke fret 5. Lanjut ke senar 3 lagi di fret 5. Itu yang pertama, kita ulang pelan ya. Lanjut. Oke. Lanjut ya. Oke. Lanjut ya. Sorry. Oke, kita lanjut yang kedua. Itu sama. Nah, di sini. Nah.
dari pertama, tapi yang di bagian duanya. Oke, di situ ya. Lanjut. Saya ambil dari senar 2 fret 8, slide aja. Senar 3 fret 7. Yang selanjutnya. Di situ ya. Biar enggak bingung, kita ulang dari yang keduanya tapi dari pertamanya ya. Lanjut di sini ya. Yang kedua. Lanjut ya. Oh, gini. Yang pertama tadi. Yang kedua. Begitu aja. Selanjutnya ya. Langsung. Senar 3 fret 9. Senar 4 fret 10. Begitu. Oke, untuk chordnya dari A minor ya. Thank you.
A minor ya, tekannya atas ke bawah aja. Di fret 2 ya, 9-4, open. Oke, secara cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum.